Assalamualaikum dan selamat petang kepada semuanya. Kembali lagi bersama Electron Redux dalam konten education terbaruku. Ya, selepas ini dia namanya guys, 1001 kuis agama guys. Ini kita boleh dapatkan melalui aplikasi Gedung Play atau Play Store application guys. Kalau kamu mau download dia punya aplikasi lah, nih namanya 1001 kuis agama. Jadi kalau kamu mau try macam mau uji pengetahuan diri kamu tentang agama Islam nih, ya bolehlah jawab soalan kuis agama. Dia macam-macam. Kita tengok dulu. Nah ini cuma yang aku kan baru download nih game, jadi ya dia baru terbuka inilah akidah, ibadah sama sirah guys. Tajwid aku belum terbuka nih guys, hafazan sama adab. Jadi akidah, ibadah, sirah nih mungkin nggak tahu ada berapa banyak soalan, sama ada dia memang satu tajuk nih 1001 soalan atau satu tajuk nih dia bagi 6 kali kah 1001 soalan nih, mungkin beratus kali soalannya nih. Bukan apa guys, aku sengaja main game nih, lagi pun kan aku baru habis main game 5 Hearts Under One Roof. Jadi sudah puas, sudah kita cuci mata kan, puas menengok aurat wanita. Nah, ya sekarang berbalik kepada jalan yang benar guys, belajar agama lah kita. Bukan apa guys, kan puas sudah kan cuci mata, kamu tengok aku main 5 Hearts Under One Roof. Apalagi kalau lelaki, kompom banyak tuh main game tuh guys. Sekarang game tuh populer tuh, sampai ada season keduanya sudah. Tapi itulah, nanti aku tunggulah. Semua orang masih rekomen aku main game tuh guys. Cuma aku sudah game tuh, kamu tengoklah endingnya seperti apa ya, game 5 Hearts Under One Roof tuh. Jadi sekarang aku mau bertaubat dulu, kita main game agama dulu guys. Jadi kita mulakan dengan akidah. Nih guys, contoh-contoh soalannya ya. Oh, kamera aku ngam kan begini besarnya. Oh, ngam lah begini lah guys. Oke, soalan pertama. Sifat tempat kosong menunjukkan Allah Maha Esa. Sifat apa guys? Allah Maha Esa. Kudra, Kidam, Wahdaniyah, Iradat. Wah, ini kalau macam kamu orang bukan Islam, tidak apalah, kamu boleh try jawab begini, mana kalau kamu mau cari tahu juga pasal agama Islam kan. Tapi kalau agama Islam memang ya sekali-sekala pun mau try lah jawab soalan begini. Sebab kan kita Islam, mustahil lah kita tidak tahu kan. Malu lah geng Islam tapi tidak tahu agama sendiri. Jadi biarpun kita tidak pandai, yang penting kita tahu. Jadi ini pun aku lama sudah tidak sekolah guys. Pas aku belajar pasal pendidikan agama Islam guys, tahun 2019 guys aku kuliah. Nah sekarang berapa tahun sudah guys aku tidak pernah buka buku nih guys. Aku main jawab ikut logik akal sama ingatan gue lah, yang aku masih belum lupa. Itu pun kalau aku masih ingat, masanya berapa tahun yang lalu, 7 tahun yang lalu guys aku lah sekolah guys. Ini apa jawabannya nih? Ini tidak terlampau bising kah? Backgroundnya mungkin aku kecil sedikit guys, terlampau bising. Oke. Kidam, Kudra, Wahdaniyah, Iradat. Kudra kah? Astaga, Wahdaniyah. Salah. Aku kan guys, kalau soalan kuis, kalau dalam aplikasi ini soalan pertama mesti aku salah. Aku jawab kuis sejarah aku salah soalan pertama. Soalan apa lagi? Ujian ambek lesen L tuh pun aku salah jawab soalan pertama. Asal aku mulakan sesuatu, teka-teki pun soalan pertama mesti salah. Tugas malaikat Israfil ialah meniup sangkakala. Israfil, bukan Israel kah? Apa ya? Aku takut salah nih guys. Coba betul. Oh betul, meniup sangkakala. Israel, ya Israel sama Israfil mungkin sama kali. Ialah pelaksanaan Allah Subhanahu wa Ta'ala ke atas sesuatu perkara yang berhubung dengan makhluk, sama ada baik ataupun buruk, semuanya telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sejak azali. Ini aku belajar tingkatan 4 guys. Aku belajar ini babnya nih di bagian apa ya, tasawur Islam kah pendidikan agama Islam, antara begitulah.
Ini sejak azali. Kodak. Astaga, kadar. Ya Allah, salah pula. Malunya aku. Al-Quran akan diangkat ke langit sebelum tiupan sangkakala pertama. Apakah kelebihan Al-Quran berpandukan pernyataan di atas? Penawar kepada penyakit memasukkan syariat terdahulu, mukjizat terbesar Nabi Muhammad kekal hingga hari kiamat. Itu guys, kekal hingga hari kiamat. Betul bah? Aku ingat bah. Hei kamu nih. Itu pelajaran tingkatan 3 tuh. Kitab diturunkan kepada Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa kitab apa? Sebab Al-Quran Nabi Muhammad, Injil Nabi Isa. Dia antara dua nih, kalau bukan Zabur Taurat nih. Kitab apa ya? Antara C atau D nih guys. Aduh, aku lupa ingat bah. Nabi Ibrahim dia apa ya? Oh tidak, aku lupa. Antara Zabur atau Taurat tuh Nabi Musa. Dia sebab ada 4 orang dorang tuh yang dapat yang diturunkan kitab tuh. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, sama Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim tuh aku ndak ingat tuh, sama Nabi Musa nih. Taurat kah atau Zabur kah? Zabur kali. Astaga, Taurat. No. Salah lagi aku guys. Keliru bah aku ndak ingat tuh. Malaikat manakah yang ditugaskan untuk menjaga pintu neraka? Malaikat Malik. Ridwan dia jaga pintu surga. Qiyamuhu binafsi, bermaksud Allah berdiri dengan sendiri dan tidak memerlukan pertolongan makhluk. Iyakah? Ini biasa kelas aliran Arab nih ada belajar nih. Sama orang yang belajar bidang sufi guys. Biasa dong ada belajar nih. Cuma aku setauku macam ndak ada bahkan yang belajar istilah nih. Atau aku yang lupa kah? Nih lah kalau lama sondak sekolah kelas agama nih, begini lah nih. Astaga, betul. Hari kiamat adalah hari kebangkitan semula dan pembalasan baik dan buruk terhadap apa-apa yang manusia lakukan semasa hidupnya. Hari kiamat. Iya, hari kiamat, hari kebangkitan semula. Bukan itu padang mahsyar kah? Astaga, betul. Man, itu sekolah rendah kau sudah belajar man. Para rasul wajib bersifat amanah. Rasul mana ada berkhianat. Allah bersifat iradat, bermaksud Allah maha berkuasa, Allah maha mengetahui, Allah berdiri dengan sendiri, Allah maha berkehendak. Iradat. Kalau mengetahui apa ya? Berkehendak. Betul. Astaga, 5/10 guys. Ya Allah, 5/10. Oke, semak soalan salah. Oh, ini yang salah jawabannya Wadania. Lepas itu yang ini. Apa bunyi itu? Apa bunyi itu? Tiba-tiba bunyi di belakangku. Guys, jangan takut aku guys, aku ini sendiri di sini. Oke. Ini kadar, ini Taurat yang Nabi Musa Taurat, yang qiyamu binafsi maksudnya Allah berdiri sendiri tidak memerlukan pertolongan makhluk guys. Sebab dia berdiri sendiri kan. Oke. Untuk akidah sudah. Akidah nih macam maksudnya pengetahuan kita pasal agama lah. Kalau ibadah nih macam perlaksanaan macam sholat,
macam yang ambil wudhu, macam apa yang aktiviti yang dilakukan dalam agama Islam itu ibadah. Kalau sirah dia macam kisah-kisah zaman Nabi terdahulu, zaman dong Rasul, pokoknya dari zaman dong Nabi Adam. Sirah nih kisah-kisah para nabi, para rasul guys, macam yang golongan orang Islam terdahulu lah pokoknya. Tajwid nih macam yang cara hukum baca, ya hukum dengan cara baca guys, kalau macam kita menghafaz Al-Quran kan, nah itu cara bacanya itu tajwid. Itu biasa kita ada belajar dalam kelas mengaji tuh. Hafazan pun lebih kurang sama lah. Hafazan ini macam surah, macam yang seluruh surah dalam satu Al-Quran itulah 30 juzuk tuh, apa hafazan surahnya yang kita belajar lah. Kita dalam hafazan kita belajar dia punya bahasa Rumi, kita belajar juga bahasa Arabnya guys. Adab tuh yang kita belajar dalam macam tata susila, cara hidup sosial orang Islam dalam kehidupan seharian guys. Macam dalam kehidupan modern kah, macam mana cara hidup orang Islam nih, macam mana dia cara masuk dalam rumah, macam mana dia masuk dalam tandas. Setiap apa yang dia buat mesti ada yang dia baca, lepas itu ada caranya guys, cara orang Islam begitu, yang supaya macam yang sentiasa nampak sopan sama yang agama Islam ini, mencerminkan orang nih macam yang orang yang baik lah di mata orang lain begitu. Itu adab guys, adab sebagai orang Islam. Jadi tadi WhatsApp macam ada masuk nggak tahu apa tuh chatnya. Jadi aku stop dulu ya guys, nanti aku sambung balik, jangan risau, videonya aku akan gabung ya sekejap ya guys. Oke guys, kita sambung lagi. Tadi aku sudah jawab bagian soal akidah, sekarang kita try soal ibadah guys. Aktiviti yang dilakukan dalam agama Islam guys. Salat yang tidak boleh dijamakkan ialah dijamakkan nih maksudnya macam contoh kita ketinggalan macam contoh macam maghrib. Biasa kalau macam kita buka puasa, kalau bulan puasa kan Ramadan terlampau kenyang, jadi tidak boleh kita sholat maghrib guys. Jadi kita maksudnya kita gabunglah dia sama sholat isya nanti guys, baru macam kita tunggu masuk sholat isya kan, kita sholat isya baru kita jamak sama sholat maghrib, begitu maksudnya. Macam yang maksud macam apalagi yang contoh lebih senang macam zuhur, dia boleh jamak dengan asar guys. Macam zuhur sama asar 4 rakaat kan kau sholat, jadi untuk kau jamak kau boleh macam yang kasih duluan, macam yang kau kasih tinggallah dulu sholat zuhur, baru kau asar, baru kau jamak zuhur guys begitu. Tapi itu biasanya kalau sholat jamak nih selalu macam yang orang yang macam perantau guys, macam yang udah berpindah-pindah, sama orang yang jalan jauh guys begitu, yang orang boleh sholat jamak. Dia sholat jamak dengan sholat kasar tuh guys. Jadi yang tidak boleh satu-satunya yang sholat yang kita tidak boleh sholat jamak subuh. Sebab dia tiada gandingannya. Kita perlulah melakukan sholat berjemaah. Istiqomah, bukan ingkar. Ingkar tuh kalau tidak ikut arahan. Umat Islam diwajibkan berpuasa di bulan Ramadan, ya betul. Berpuasa mendatangkan kemudaratan kepada diri. Salah. Itu memberi kesehatan kepada kau, sebab kau boleh berdiet. Pun kau boleh jaga kau punya sistem pencernaan supaya macam sebab kan kalau kita makan terus sistem pencernaan ini terkejut guys, tiba-tiba masuk, belum lagi habis masuk lagi. Jadi kalau sekarang-kadang kalau kita berpuasa nih, sistem pencernaan dalam perut kita boleh berehat guys. Macam mesin kalau overheat mesti rosak begitu ya, sistem pencernaan dalam perut mesti dia mau ada rehat. Mana boleh kau makan terus, tiada rehat lah perutmu tuh. Makmum yang tidak sempat membaca Al-Fatihah bersama-sama imam ialah makmum muafiq, makmum masbuk. Makmum masbuk guys, dia begitulah orang yang lambat masuk dalam saf guys, lambat dia tertinggal oleh imam. Tapi tidak apa guys, walaupun makmum masbuk nih dia tertinggal, dia tidak sempat baca ikut Al-Fatihah sama imam, sekurang-kurangnya dia sempat ikut ruku sama-sama imam guys. Itu yang penting kalau imam masbuk. Jangan
imam sudah sujud baru dia masuk, oh dia macam yang tertinggal 1 rakaat, sudahlah. Yang penting dia sempat rukuk sama-sama imam tuh. Jadi dia dikira tetap 1 rakaat, guys. Dia tidak tinggal lah maksudnya. Puasa qada, pernyataan di atas merujuk kepada puasa sunat. Puasa wajib. Sepuasa qada nih maksudnya puasa yang kita ganti, guys. Macam tahun lalu kita puasa ndak full. Kita ada banyak bocor puasa kita. Jadi tahun ini kita puasa qada, guys. Macam yang kita ganti puasa kita yang bocor tahun lalu tuh, begitu. Bukan puasa sunat ya. Puasa sunat nih, kau sudah penuh full, sudah kau punya puasa wajib, tidak ada, sudah kau sudah ganti dengan puasa qada yang bocor tuh kau sudah tutup dengan puasa qada nih, baru kita boleh puasa sunat, guys. Puasa sunat nih untuk kau punya macam hari-hari biasa pun kau boleh buat. Kalau puasa wajib nih, ini mesti wajib kita buat. Tuh, puasa qada tuh sebagai penutup puasa kita yang bocor tahun lalu, begitu, guys. Antara yang berikutnya manakah merupakan syarat sah azan? Syarat sah azan, balik, memayis, menutup aurat, suci daripada haid. Tidak semestinya balik, guys. Sebab setauku budak-budak pun boleh azan kalau dorang mau. Kalau aku menutup aurat lah. Mumayis apa ya? Oh, mumayis nih macam mana kali? Orang Islam kali kah? Mungkin begitu. Aku lupa apa maksudnya mumayis tuh. Nanti aku tengok balik, guys. Salat Jumat wajib dilakukan secara berjemaah. Ya, betul. Semana ada salat Jumat sendiri? Mesti kau berjemaah. Mesti ada imam, ada makmum. Salat sunat tarawih dilakukan dalam bulan Ramadan. Mana ada orang buat Zulhijjah. Tarawih bulan Ramadan, ingat tuh. Membaca surah Al-Fatihah termasuk dalam rukun kalbi, kauli, fi'li, abad. Rukun kauli kah? Fi'li? Allah, rukun kauli. Salah. Oke, enggak apalah. Sekurang-kurangnya hampir full mark, guys. Walaupun aku salah 2. Kita tengok cek wrong answer. Kita cek apa yang aku salah tadi itu. Ini, guys, yang aku salah. Ada 2 soalan. Nih yang syarat sah di mumayyiz sama ini. Rukun kauli, membaca surah Al-Fatihah. Ingat, guys. Kalau kalbi sama fi'li ini yang perbuatan, guys. Macam kita ruku, sujud, duduk antara 2 sujud. Itu fi'li. Tayat awal, duduk tayat akhir, begitu. Oke. Sekarang kita lanjut lagi kepada tajuk sirah. Sebab itu ya kan yang terbuka akidah, ibadah, sirah. Jadi last lah sirah nih, guys. Yang lain tunggulah sudah terbuka baru aku jawab, guys. Yang sirah kita try, guys. Sirah nih kuis macam yang kisah-kisah para nabi terdahulu, guys. Kisah-kisah rasul. Kisah-kisah golongan tokoh-tokoh Islam terdahulu, guys. Zaman dahulu kala nih. Ini sejarah orang Islam nih yang awal-awal dulu, guys. Tentara Islam seramai 313 orang telah diketuai oleh Abu Sufyan, Abu Thalib, Abu Lahab, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. 313 orang. Di sini aku rasa Abu Lahab nih musuh Nabi. Abu Thalib nih dia pacik Nabi. Dia tidak perlu agama Islam, tapi dia sokong Nabi lah. Abu Sufyan aku tidak tahu siapa tuh, aku lupa sudah. Mungkin dia musuh Nabi juga, jadi Rasulullah lah. Sebab ini perang pertama tuh, guys. Dia anggotanya 313 orang jaga dorang, guys. Yang dorang lawan tuh sampai 1000, sampai 600 orang, yang 3 kali lipat lebih banyak daripada dorang. Sebab Islam dulu masih kurang, guys. Belum banyak lagi zaman Nabi. Sudah ada pindah pergi Madinah lah, baru macam bertambah banyak sudah anggotanya. Juga dikenali sebagai perang Ahzab, bersekutu karena tentara Ahzab ingin menyerang Madinah. Oh, ini Islam sudah ada di Madinah nih, tentara Ahzab. Perang Badar, perang Khandak, perang Hunain, perang Uhud. Perang Ahzab, tentara Ahzab. Perang Khandak kayak. Sebab dorang mau serang Madinah di sini. Kalau perang Uhud, dorang di Bukit Uhud. Di situ tentara Islam kalah tuh. Perang Badar macam perang pertama Islam kalau tidak silapku. Sorry, guys, kalau ada bunyi itu maksudnya aku keluar angin.
Perang Hunain aku lupa sudah dia macam mana kisahnya. Aku rasa perang Khandak nih. Perang Khandak tem dorong serang Madinah tuh. Mukjizat. Tapi bagusnya yang perang Khandak tuh guys, kalau kamu ingat kalau kamu dengar ceritanya tuh, woi, di situ tentara Islam dorong Nabi, ndak ada pun dorong berperang. Dorang ndak payah pun turun tangan guys. Dorang buat perangkap aja. Bawa dorong kasih macam yang dorong apa nih? Apa ya namanya tuh? Dorong macam kasih dorong tepuk-tepuk bukan tepuk, dorong pijak-pijak tuh pasir kan, jadi supaya naik debu pasir tuh, jadi nampak macam yang ada tuh Pak, macam yang dinampak dari jauh kan, macam gerombolan banyak tentara datang mau serang balik sama tentara Azab tuh. Jadi tentara Azab udah nampak macam kepulan pasir tuh naik kan, terbangan, jadi orang nampak macam ramai bang anggota Islam ini, padahal ada orang berapa orang ya. Dorong gali parit di depan, baru dorong antak-antak kaki dorong supaya macam berdebunya naik itu. Jadi kan dulu kan di padang pasir ini kalau macam ramai orang berjalan di gurun tuh, debunya naik kan. Jadi semakin ramai orang berjalan, semakin banyak debu pasir tuh guys naik tinggi langit. Jadi kalau orang nampak debu tuh macam banyak berterbangan tuh, jadi orang sangka, orang salah paham, orang bilang, ramai buat tentara Islam nih, mana boleh kita menang. Padahal mana ada. Dorong kasih sengaja, dorong kasih naik itu, dorong kasih naik debu pasir, dorong hantak-hantak kaki dorong di tanah. Supaya naik kepulannya tuh nampak macam ramai dorong, padahal dorong sedikit ya. Jadi ndak jadilah berperang, lari dorong berundur. Jadi ndak jadilah Madinah diserang. Jadi tentara Islam menang secara mutlak lah, menang sebelum bertarung guys. Ndak jadi peperangannya. Itulah namanya perang Khandak, perang mental guys, udah bukan perang fisikal. Kalah secara mental tentara Azab tem tuh. Mukjizat adalah perkara luar biasa yang dikarenakan Allah Subhanahu wa taala kepada para nabi dan rasul. Ya betul. Sebab hanya para nabi sama rasul aja ada mukjizat. Orang biasa mana ada kesian. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pergi ke Gua Hira yang terletak di Bukit Tur. Bukit Nur. Oh, Tur tempat dia bersembunyi, tem dorong dicari, tem dia mau pergi Madinah guys. Dia di Gua Tur, dia bertapuk. Dia mau dibunuh kan dulu. Ya, di Bukit Nur pula. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu pertama di Gua Hira ketika berusia 25 tahun. Ini ya kayak astaga salah. Aku udah ingat berapa umurnya guys. Wahyu pertama dia dapat. Mungkin tim itu aku rasa dia masih muda kali itu. Perang Khandak berlaku pada bulan Syawal, yaitu pada tahun berapa ya? Kedua. Astaga, kelima Hijrah. Aku udah ingat tahunnya. Semasa peristiwa Isra dan Mi'raj, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bertemu Nabi di langit ke-6. Nah, Nabi apa dia jumpa di langit ke-6? Ya Allah, Nabi Musa. Aku sangka Nabi Isa guys. Sebab yang aku ingat Nabi Isa dia masih hidup tuh guys. Dia gaib tuh jasadnya dulu. Dia bukan meninggal tuh. Itu yang orang Yesus sekarang yang dipajang di gereja tuh guys. Itu dorong bilang Nabi Isa tuh dorong punya macam penyampai Tuhan di atas. Macam dorong anggap itu macam yang dorong punya rasul. Padahal Nabi Isa tuh sebenarnya masih ada guys. Kalau ikut Al-Quran lah. Cuma memang ada dalam Al-Quran dinyatakan begitu guys. Dia gaib. Sebab itu udah disiksa, dipaku, dia punya kaki, dia punya tangan, tiba-tiba kayak dorong cek balik kan hilang soalnya. Padahal dia ditapuk oleh Allah tuh. Dia si gaib dia. Jadi orang sampai sekarang orang enggak tahu di mana dia. Tapi kalau menurut Al-Quran, kalau sudah ada Imam Al-Mahdi turun dia di sebelum hari kiamat tuh, disitulah Nabi Isa pun baru dia muncul guys. Disitulah kebenaran sudah terbukti. Itu kalau kamu tengok rancangan di television TV3 dulu guys. Ada tuh rancangannya tuh. Enggak tahu, aku lupa sudah. Tapi itu kok dong bincang pasal kiamat. Sampai merinding buluku guys kalau aku dengar rancangannya tuh. Saya dorong bahas di situ, dia dorong buat kajian saintifik, dorong tambah dengan teori dari Al-Quran. Jadi memang best perbahasannya tuh.
Oke guys, terus soalan 8. Rasulullah Shallallahu Wasallam telah berjumpa dengan Nabi. Oh Allah, Nabi apa lagi di langit ketiga? Tadi langit keenam Nabi Musa. Ini langit ketiga Nabi apa ini? Nabi Idris, Harun, Yusuf, Adam. Tidak kan Nabi Adam? Idris kah? Astaga, Nabi Yusuf. Sakit kepalaku. Bukan sakit kepala apa, aku lupa guys, aku udah ingat. Sebab aku lupa sudah guys, siapa sudah nabi di langit keenam, langit ketiga. Yang aku tahu Nabi Musa nih, dia mukjizatnya guys. Kalau kamu mau tahu Nabi Musa, dia punya rakyat jelatanya bukan setakat manusia guys, haiwan semua guys. Dia punya anggota guys, dia punya panglima perang, macam dia punya penghulu, rakyat jelatanya semua haiwan guys. Dia boleh, sebab dia bukan apa guys, dia disayang betul sama seluruh haiwan di dunia guys, sebab dia aja satu-satunya manusia yang boleh berinteraksi dengan haiwan guys. Jadi dia bercakap sama semut, dia bercakap sama kura-kura, dia bercakap sama kancil, dia bercakap sama burung. Macam dia aja tuh satu-satunya manusia di dunia ketika itu yang boleh paham bahasa haiwan guys. Biar dolphin, ikan paus di laut pun dia boleh bawa bercakap tuh kalau Nabi Musa. Sampai dia ada satu tongkat ajaibnya tuh, tongkat saktinya tuh, itu tongkat kebesaran orang panggil dulu. So kalau kita sekarang kita panggil tongkat ajaib, tongkat sakti. Kalau dulu zaman orang Nabi orang panggil tongkat kebesaran. Itu sampai ada dipajang di museum Arab tuh. Sampai mau reput sudah baksen. Sebab dia meninggal juga, caranya stem semua haiwan sujud sama dia guys. Dia duduk macam di kerusi pangkuan di, ada punya kerusi di rajanya lah, kerusi kebesarannya tuh. Baru dia duduk macam dia tongkatnya kan dia berpangku di dagu, dia letak dagu di atas tongkatnya tuh boleh begini. Jadi dia meninggal tuh guys. Rakyatnya enggak tahu pun dia itu sudah meninggal. Padahal dia meninggal soalnya dalam keadaan duduk begitu guys, dia begini. Jadi sampai reput sudah tongkatnya patah, terjatuh sudah dia dari kerusi itu, barulah orang tahu dia itu meninggal. So, orang sujud ya semua. Makanya orang tahu dia sudah meninggal time itu. Kalau Nabi Yusuf, dia nabi manusia yang salah satu manusia yang diangkat derajatnya, di mana dia nih orang yang dia di dunia, kalau tidak silaku Nabi Yusuf nih macam mana ya dia nih, dia macam di dunia nih orang bilang jomblo guys, jomblo sampai dari dia hidup sampai dia meninggal tiada kekasihnya guys di dunia. Macam dia nih tidak pandai kawin guys, kalau orang bilang tidak laku, begitu guys Nabi Yusuf nih. Jadi sekali dia meninggal guys, dia dalam hidupnya dia tidak pernah pun, dia bukan apa guys, dia takut macam dia nak mau macam menjatuhkan maruah wanita dia nak mau macam melecehkan maruah wanita. Jadi dia sanggup pertahankan nafsunya tuh, dia lawan nafsunya tuh guys, sampai dia hari-hari yang dia buat nih itu aja, dia hafaz Al-Quran, dia sholat, dia jaga akidahnya lah betul-betul. Jadi itu aja lah amalannya, dia selalu buat amal soleh sampai dia meninggal guys, sampai dia tua, dak pandai kawin dah guys. Saya tahu lah kan dulu kan banyak masih orang Islam ni ndak banyak guys, banyak yang musuh orang Islam nih. Jadi tahu lah kalau orang bukan Islam dulu nih kejam guys, ndak macam sekarang. Kalau sekarang orang yang bukan Islam nih banyak yang macam yang banyak toleransi, banyak bertolak ansur sama Islam, banyak yang berkawan, kadang-kadang ada yang faham juga. Kalau dulu guys, pokoknya orang Islam nih guys dicaci, dimaki, dihina kesian. Itulah sampai para nabi pun dulu kesian, zaman Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lah, dia lah yang paling teruk guys, sampai disiksa umatnya semua. jadi orang bilang Nabi Yusuf dia meninggal tuh kan sekali siapa ya, Nabi macam Nabi Muhammad kah, macam dia nampak Nabi Yusuf tuh kan dia diangkat oleh macam wanita bersayap guys, macam bidadari surga guys yang angkat dia pergi langit ketiga tuh. Jadi dia
hidupnya, walaupun dia di dunia dia macam yang ndak laku, jomblo seumur hidupnya sampai dia meninggal ndak pandai kawin, macam ndak ada wanita suka sama dia kan. Jadi dia, tapi dia di dia di akhirat dia dikelilingi oleh bidadari surga guys. Itu kelebihannya Nabi Yusuf. Dia di dunia dia ndak laku, dia jomblo, tapi di akhirat wow, bidadari surga bos, kekasihnya semua. Baru semua lagi tuh yang dikerumun oleh bidadari surga, itu yang tarik dia pergi atas guys. Itu yang jaga rohnya sekarang. Itu yang dia tinggal sampai langit ketiga dijumpa oleh Nabi Muhammad tuh. Oke, ini sudah guys, terlampau banyak cerita gue nih pasal sirah nih. Sebab aku dalam banyak bidang agama Islam aku paling suka sirah guys. Sebab sirah nih aku memang suka cerita zaman nabi-nabi dahulu kala nih. Aku paling suka sirah. Aku suka macam cari tahu sejarah-sejarah Islam terdahulu bah. Dorang punya kisah hidup dorang. Macam Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Banyak 25 rasul tuh. Itu semua aku minat tuh ceritanya. Oke guys, soalan 9. Malaikat Jibril telah datang menyampaikan risalah daripada Allah kepada baginda ketika baginda berada di Gua Hira. Oke, betul kali? Ya betul. Ke Jibril, sebab dia ni penyampai wahyu guys, tugasnya. Jadi apa-apa dia sampaikan mesti kepada Nabi Muhammad dulu. Baru Nabi Muhammad sampaikan kepada umat Islam. Oke, Nabi Muhammad SAW dilahirkan pada 13 Rabiul Awal tahun Gajah. Astaga, salah rupanya. Woi, 64/10. Banyaknya aku salah. Pertama aku salah ini. Aku jawab Tur, padahal gua Nur. Lepas itu ini pun aku salah. Perang Kandak. Ini rupanya kelima hijrah. Ini Nabi Musa tinggal di langit ke-6. Langit ketiga Nabi Yusuf. Ini pun aku salah. Aku tidak ingat sudah tahun berapa dia lahir. Jadi begitulah guys. Oh, penuh cuaca handphoneku. Oke guys, jadi begitulah guys untuk gameplay ataupun konten education kita dalam 1001 kuis agama. Ya, setelah aku menyelesaikan game Five First Under One Roof, dimana itu aku puas sudah cuci mata melihat wanita-wanita cantik Korea. Jadi sekarang taubat dulu, kita kembali ke arah jalan yang benar guys, dengan menjawab soal kuis 1001 agama nih. Kamu download, kamu cari di aplikasi Gedung Play, ada nih aplikasinya. Kuis agama kamu type, keluar ya tuh. Tapi ini nantilah guys, kalau macam ada masa guys, kalau kamu mau coba try sendiri guys, mana tahu kalau kamu download terbuka sudah yang tajwid, hafazan sama adab. So aku guys baru download, jadi baru 3 terbuka guys. Kalau terbuka semua tadi aku mau jawab nih tajwid, hafazan sama adab nih, tapi telok. Jadi apa boleh buat lah. Yang penting cukup saja sampai di sini saja untuk video rekaman education kita kali ini. Apapun, semoga aplikasi ini bermanfaat untuk kalian semua. Kalau kamu mau belajar tentang agama Islam pun boleh juga, bagi kepada yang bukan Islam lah, kamu pun boleh try juga kalau kamu berminat. Kalau yang agama Islam itu pun ya sekali-sekala lah guys, bila lagi. Mana tahu kamu macam mau juga belajar mendalami tentang kita punya agama Islam nih, mau try lah jawab soalan dalam kuis nih, bagus juga nih. Oke guys, aku cabut dulu, bye bye.